Nomor 14, andang nomor 15. Jongjong mang. Nomor 14 i. Perkenalan. Perkenalan jo. Perkenalan. Parjolo ma jo. Apa? Saya panggaran. Mungkin udah beberapa kenal, tapi saya memperkenalkan diri lah ya. Sebelah kanan saya, ambung saya. Apa ya, apa ya? Oh, ini. Saya Ferry, nomor 15. Di mana di bulan Juni kemarin kami mengucapkan terima kasih dan puji syukur karena keluarga besar Siahaan menemani kami di acara pernikahan kami, sehingga sampai sejauh sekarang kami bisa bersukacita dalam Tuhan. Dan karena di awal tahun ini adalah awal yang baik bagi kami untuk bergabung di Punguan Arisan Siahaan Hinalang FKJ Sitolmo. Puji Tuhan, kami tidak bisa membalas semua kebaikannya dari Ompung, Bapatua, Bapauda, Kaka, Abang, Lae, Amangboru, Namboru, Ito, dan semuanya yang di sini. Kiranya Tuhan yang membalas semua kebaikannya. Biarlah hari-hari ke depan kita semakin erat dan akrab dalam satu punguan ini. Dan kami juga tidak lupa untuk minta diajar-ajari sebagai anggota keluarga baru dan muda, mungkin berjiwa muda agak malas ya kalau acara punguan, tapi kalau kami sendiri udah bertekad untuk ke depannya ikut untuk acara seperti ini. Biarlah Tuhan Yesus membalas kebaikan semuanya di sini. Begitu juga untuk Bapatua dan Mamatua, terima kasih. Mungkin inilah waktu Tuhan yang berikan pada kami bisa bergabung, di mana di rumah Bapatuaku dan Mamatuaku langsung titik awal kita ikut. Biarlah Mamatua, Bapatua, dan semua keluarga kita di sini berikan kesehatan, panjang umur, dan berkat dan rezeki. Apapun yang kita kerjakan, biarlah itu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Jadi, asa tarida ba. Sama. Ta, judul ma cerita saya dari mana ba? Oh, iya. Kita tinggal lu mana? Unang mereka beda, nah, kalau kita nih baru sendiri. Beda, kita baru, Pak. Oh, dulu, dulu. Oh, dulu, beda, nah, kalau kita nih baru. Nung anak ini. Anak ini. Ya, so tumang ma buatan candi. Iya, iya. Perkenalan kedua. Ah, saya potong, saya. Asa. Asa. Ah, iya. Sudah. Enggak, enggak, ya. Udah, udah. Ah, iya. Parjolo ma hita mandok Amanta Mardaingan Basa i, di sian ari Rabu on, sian 2019 sahat 2020 on. Mauliate ma tadok Amanta Mardaingan Basa i, di sian ari pangarantoanna. Boi hita marpungu di bagasan apala sadari on, ima arisan Siahaan Soripada. Siahaan Hinalang. Mauliate ma di Tuhan, jala marpungu do hita di bagasan on, Siahaan Sitolmo Hinalang. Mauliate ma di Tuhan. Ini untuk di hami keluarga baru, baru masuk. Au Siahaan Hinalang ma didokkon natuatua i. Nomor 14, sian Sibasobawa. Jadi, patandahon ma diringku, na hualap boru Pakpahan. Tolu ma di hami dakdanak, dua baoa, sada boru. Tinggal nami di Cipamokolan. Mauliate ma tutu. Hapus angka ilu ni abang i da. Nah. Gamper, bikin gamper ini terus. Angka parjolo nami, angka papa nami na dison, lae, dohot angka iboto na di bagasan. Mauliate ma di panjalo muna di hami, di anggota baru. Asa hamu ma hami di joloan ni ari on, au na saleleng on mansai sihol do au di mantong. Alai nga mungkin nga godang mamboto ala songon i dope keadaanku. Jadi nga huboto pe saotik tarboanku makana ro au di bagasan sadari on. Jala di topi on Bapak Tua, Bapak Uda, Parbunga Harapan, ro ma au tanggal 5, asa mauliate ma di hamu, Bapak Ibu. Angka bapak. Songon i nang ido lae dison. Jadi, pola dia na boi, na masa tahu, sama si Pangan itu, mauliate ma di Tuhan. Masa kita masih Pangan, na, dan na, saya setuju. Saya setuju. Hasehaton ma i rumah tangga, ibadah rumah tangga sampai ke marah-marahan. Dilehon ma rejeki, dilehon hasehaton, songon i di tanah komunison, ibadah rumah tangga sampai ke Jadi, laho mulak songon i ma di das be. Jadi, laho mulak hita sian bagas on, ibadah marmarahan, songon i ma na tinggal di bagas on, dilehon ma hasehaton, ibadah ma parmarahan, sian bagas on. Jadi, mauliate ma. Sampai tang muse, pahundul ma. Pahundul ma. Hai ma jong muse, Pak. Jadi, jadi, carana, hita na marsomba, Pak, ingkon sude do hita na mandok, jadi carana, tuson ma parjolo na mangkatai, isi ma jo hamu asa tarbereng sude, asa tarbereng ate. Jadi menurut saya mangkatai hundul ma, hundul ma muse imana. Tahu na. Mauliate ma di Tuhanta, na mangalean hita pada di botari on. Mauliate ma di hita suhut-suhutna. Mauliate ma nang di abang niba dohot angkang dison na manjalo arisan apala di tahun baru on. Hami sian keluarga Ama ni Kristian sian Boru Simanungkalit pasahathon tu hamu sude pinompar ni ompunta Raja Sitolongo. Sahat ma selamat tahun baru nami tu hamuna saluhutna. Selamat tahun baru. Jadi di arisanta sonari abang, hamu ma tutu na manjalo arisan, toho ro nangkin sonari dohonon ni borunta i. Nga hamu na tua di punguan on, alai hamu na ringgas. Jala huparhatutu hami do jala husaksihon do au sandiri abang dung masuk tu siahaan hinalang on dung mulai hupaihut-ihuthon hamuna marsataon na lobi on. Sadia gelleng pe adat ni hita siahaan na molo na Raja Sitolongo ingkon hamu do abang. Ingkon hamu do asa disi sude na satarida. Jadi disi abang, sai ganjang ma umur di abang jala nga dibereng abang nangkin anakta si Peri mandok hata, nga mulai malo jala mungkin boi annon angka mangganti nomor 14 on, tontu nomor 15, talian ajari abang. Anggo hami angka nomor 14 on, ndang tarajaran di abang. Molo songon nangkin anak nami nga tarida, itu nga tor suman, abang pe nga dapot roha ni abang. Suman do siajaran. Abang, ganjang ma umurmu, ajar-ajari ma. Anak baik. Anggo hami, Pak, nga. Sian na saleleng nga diajari hami, hami na mana hurang ajar. Apa aku mau? Anak nami nga bersiap hami, na laho ajaran alai tu abang on ma, abang on ma anggo guruna. Anggo hami na tolap nami. Tang masuk otak be. Calon presiden do. Mau diajar. Oke, atuh memang. Ganjang ma umur abang, sehat-sehat abang. Nang pe di angkang pe, mauliate angkang da, na selalu on, pabereng hami. Angkang selalu masupport abang on, manang tu dia pe, ndang tonga borngin pe dongan ni abang do. Kadang-kadang Merasa do iba mamereng, sedangkan abang on, olo laho sampe tonga borngin maraha di bumi baru. Hape hami, molo ro hami tusi jam 8 kan pernah mulak jam 9, anggo abang on jolo sae martua do hamu mulak, inna abang on. Jadi sai tamba ma sehat ma abang, jala marpangidoan do hami. Ingkon ajaranmu do hami sude, asa anggiat boi lam tarida punguanta on. Alana na saleleng on abang do na tarida, ndang hea hami, molo hami ndang boi dope tarida hubuan hami punguan on manang tu dia. Anggo so disi abang, jala hurasahon hami do i. Sametmet ni ulaon, molo ulaon ni Raja Sitolongo ingkon abang do. Jadi mauliate ma abang di hadirianmuna, sai anggiat ma abang tamba ringgas abang marahana, tamba sabar paihutihut hami manang songon dia pe. Sipata abang ditelepon abang hami ndang boi ro, olo ro dope hami, na hami hape ndang ro boi ro. Ba sabar ma abang. I dope na parhani, anggo rencana nami nian ro do, alai kan perapatan i. I do ma pe dia abang, anggo rencana. Holan ro telepon ni abang i. Olo do hami, oi, nga siap, ningon, hape perapatan pe ro. Jadi, songon i ma. Sabar ma abang si. Jadi songon i ma. Pakai hata sian ahu, godang nai nomor 14 on, mangkatai annon, pasahat ma muse tu anggi niba. Jadi parjolo ma mandok mauliate tu Debata, boi dope hita marpungu di tingki on. Ima na ingot tu arisan. Jadi sebelumnya parjolo hami bersama keluarga mandok selamat hari Natal dan tahun baru. Selamat tahun baru. Langsung, mudah-mudahan ini makin, abang makin regenerasi. Memang toho di, regenerasi di hita. Unang sai holan halak abang dohot kaka. Molo abang masa sai holan abang, hape na lain na jarang. Termasuk au. Termasuk au. Termasuk au. Termasuk iba sandiri. Kan abang dong membantu. Jadi, ima tutu, di penampilan tu abang, kaka. Itu masalah so, bereng, abang dan kaka, iba, dulu sukacita. Jadi, tarima tu arisan, manang tu dia, saya do, manang, saya dipasiat Tuhan ma arisan, sian hita tu hita do i. Jadi, tarima tu lopa, nangkin, iba, saya dipasiat Tuhan, saya dipargogoi tu daging tulang keluarga. Jadi, muse sada suatu kesaksian, parjolo ma i, mandok mauliate tu abang, alana nga mulak hela ni Sitambunan sian rumah sakit, masih dalam perawatan dope, pemulihan. Jadi, di Bandung saonari, di Bandung saonari. Di Saluyu, di Sitambunan. Arisan punguan Ompu i, Ompunta Raja Sitolongo Hinalang. Jadi, andorang so hutorus parjolo, bapak ma sian hami keluarga, Bapak Siahaan Boru Siregar. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru kita seluruhnya. Selamat Natal dan Tahun Baru. Jadi, sebelumna adong do pesan ni inanta Siregar. Mangkulang ho, minta maaf tu punguanta. Pasahat maaf tu punguan, asa dohot au termaafhon ninna. Udah, udah minta maaf kan? Maafhon punguan ma tutu. Inanta na sijabu, asa lantas rohana, sai anggiat di taon on boi tutu mangihut imana dohot rampak dohot amantana. Jadi, songon arisanta tutu. Holan i do tutu pasahaton tu abang dohot angkang. Tangiang i tutu. Sai ganjang ma umur ni halak abang dohot abang. Sai lehon ma tutu Debata di hamu las ni roha. Tongka ma tutu angka na di abang dohot di abang. Ala godang ma tutu sipanganon dohot siinumon na nilehon. Sai anggiat ma tutu pasintar do i tu pamatangta, sada-sada tau hasehaton. Jadi songon sinamot ni ari tutu, ai angka silas ni roha ma i. Tongka ma tu angka sahit, Tuhan ma na memberkati abang dohot abang ate. Jadi songon i ma ra na boi hupasahat, mauliate ma. Betul ma. Tahun 2020 hebat. Mauliate di hita pomparan ni Ompung Raja Sitolmo, boru dohot bere. Au pribadi dok selamat Natal dohot tahun baru. Hita tahun baru. Tahun baru. Tahun baru. Mungkin saleleng on ndang dope mendaftar di punguan Raja Inalak, karena sebagai ajudan ni bapak do sementara. Ajudan. Jadi aku ada rencana emang menetap di Bandung. Jadi mungkin ke depannya saya akan mendaftar dan lebih, istilahnya lebih mengikuti acara-acara paradaton di pomparan Ompung Raja Inalak. Alai jolo mangoli ma do, Pak. Itu rencana. Ada dong di abang berarti. Ada dong di abang. Abang, kakak, abang, inganan kami, boi hita marhasohotan. Ma, hata sian na. Hami sakeluarga parjolo mandok selamat tahun baru ma tu hita. Selamat tahun baru. Jadi, abang dohot angka na manjalo selamat arisan, sai diberkati Tuhan ma na dia dipake abang dohot angka. Jadi, pangan nami, pertama, terusna, Ate, nuaeng di Bandung, sai Tuhanta ma hita di keluarga masing-masing. Songon i ma hata sian hami. Mauliate. Jadi memang, asa hamu amang nami, tiru hamu anakmu ate. Memang nomor 14 ate. Jadi baen hamu songon i muse. Nian na sebenarna ke baen hamu songon i asa botoonmuna do. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta pada tingki on. Ala tangkas do hita di taon 2020 on. Hami tutu sekeluarga, saluhutna, di hita saluhutna, hamu amangboru nami, namboru nami, iboto nami, lae nami, hita na marhahamaranggi, amang nami, selamat tahun baru ma di hita. Selamat tahun baru. Sai anggiat ma tutu di taon 2020 on, tarip taon parasian ma di hita, dilehon ma di hita pasupasu, asa boi hita tu angka tingki na ro, boi marpungu songon on, sian sabulan. Jadi parjolo paduahon mauliate ma di abang nami na baru ro ate. Na sanga imana, didokkon imana Siahaan Sibuntuon, alai nga tingkos be saonari imana Siahaan Hinalang ate. Ate bang ate. Nah, mauliate ma. Mauliate ma bang di haroromuna. Suang songon i angka boru ate, boru Pakpahan. Sai anggiat ma tutu hamu tu angka tingki na ro, ba, ringgas ma bang ate, mangihuti punguanta on, ate angka ate. Olo angka inang on, olo amang. Saya sibatua mula. Jadi, ba, abang pe, ba, sai anggiat ma tu angka tingki na ro ate. Sai lehon ma ipason mulak tingki. Mulak ke boa-boa. Lehon ma nomor teleponmu. Tolak Sibarani. Ala amangboru ate, amangboru admin kan? Iya, iya. Satu baen hamu tu, ai bege hamu do barani. Ya, hula-hulamu, asa baen hamu tu grup. Hinalang, jalo telepon nasida. Molo so ahu telepon abang i, halak grup Pakpahan. Ate. Ai olo do ndang mau telepon ni. Di telepon Pakpahan, nga do. Ate. Ndang hamu teleponna. Oh, ima da. Tiga be. Ulak saya abang i. Olo abang i. Abang i. Ate, ima ate. Ima bang ate. Mauliate ma. Sai anggiat ma. Pas, pas ita. Nah, songon i hamu boru nami, hamu boru nami. Alai pas do hamu sude bereng hami pada on. Mauliate ma di Tuhan, sai anggiat ma tu angka tingki on tutu dilehon ma di hita hahipason. Dilehon sada ni roha, boi hamu, di hamu boru nami dohot saluhutna. Molo ahu dohot di hami, asa tongtong tinggil hamu, ate. Molo tung adong angka siulaon, ba molo angka gokhon, tor ro ma hamu ate, di hamu boru nami. Mauliate ma di hamuna. Tarlumobi tu halak lae Sibutarbutar ate. Na nantoari sada na laho halak namboru, ba hami pe saluhutna, sude do, pomparan Raja Marnamboru ate kan? Sude pomparan ni Raja Hinalang, dohot do mandok ni roha ate. Sai anggiat ma tutu hamu pinompar ni natuatua i, lam dilehon ma di hamu angka hahipason. Di angka gogo di hamu, mangalean na nialap ni Tuhan, mambosan tumataon ni. Ima na sian hami, mauliate ma. Songon i nang ari Sabtu pe bang ate. Manang ia angka angginta na gampang ganjang. Ala memang na bandel-bandel do angka anggimu. Molo di telepon, molo na mamelok. Jadi sian leleng, molo mamelok hita, molo mamelok be ate. Molo di telepon itu be, tor ro ma hita ate. Jadi ganjang ma umurmuna berdua. Angkang do, abang son, asa tongtong mangalean hami, mangalean angka poda di hami, tu angka tingki na ro. Ba ari Senin ai boto, ari na tutu pake mote. Mauliate ma. Tuhan ma memberkati, ima, sana mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Ima.